Tuh, exhaust ya. Ini kita coba ini ya. Kekuatannya. Kekuatannya. Nah, dua exhaust. Ya. Dua kita nyalain semua. Kekuatannya. Ini yang satu ini kekuatannya yang kami sekali. Nah, kalau kita tuh. Nah. Kencang sekali. Nah, kencang sekali ya lihat. Ini kayak hisap. Nah, ini. Dua ini kita coba. Ini daya hisapnya. Nah, kami pakai dinamo 3/4 motornya. Kalian nih kita coba lakukan. Kita matikan. Sekian, terima kasih.